күннэргэ Аммаҕа Саха Республикатын култууратын туйгуна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтин фольклорга исписэлииһэ Анфиса Федорова ийэ сылыгар итиэннэ айар үлэтин 35 сылыгар аналлаах «Илиим сылааһынан» диэн айар үлэтин быыстапката турда. Быыстапкаҕа уран маастар дьыл түөт кэмигэр анаабыт оҥоһуктара, иистэнэр массыыналарын коллекцията дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Салгыы кэлэр материалга көрөбүт. Уран тарбахтаах маастар норуот тылынан уус-уран айымньытын бары жанрдарын тархатааччы, чуор куоластаах ырыаһыт, хомусчут, Саха Республикатын оһуохай үтүөлээх этээччитэ, уһуйааччы Анфиса Федорова быйыл айар үлэтин 35 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Анфиса Алексеевна айылҕаттан бэриллибит айар-тутар талааннарылларыгар кини талан ылбыт идэтэ, культура эйгэтигэр сыралаах үлэтэ күүс-көмө буолбуттар. Мин тоҕо сыттааллаах миигин манна Федот Потапов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр худуоһунньук быһыытынан киллэрбиттэрэ. Бэйэм худуоһунньук буолбатахпын. Ону 9 сыл бу сыанаҕа худуоһунньуктаабытым. Ол онно буоллаҕына Баатман да суох бириэмэтэ эттэ, гуашь суох эттэ, тушь суох эттэ, дьон олох барытын дьонтон-сэргэттэн барытын хайыырдым. Маарылланан наар кырааскалар эттим, маарылланан таҥас оҥорор эттим, көмүс фольганы, кэмпиэт суутун, чэй суутун барытын оҕуруо гына тигэр этим. Ол оннук мунньулан-мунньулан ото 9 сылы быһа билигин барыта экран, билигин барыта бааннар, наһаа үчүгэй. Мин икки аҥаардыы миэтэрэлээх Биллэриилэри үс устууканы икки нэдиэлэнинэ суруйаммын биллэриини Амма нэһилиэгэр таһаарар этим. Онтон дьоллоох киһибин оннук үлэлээн. Онтон ылбыттаран бу маннык таҕыстаҕым дии. Култуура эйгэтэ үлэлээбитэ ама дьоло маннык талаан суох буолбут. Анфиса Алексеевна айар үлэтин бар дьонугар анаан хас да ырыа-тойук, хомус ансаамбылларын салайар. Ол курдук 2000 сыллаахтан оҕолорго көмүс туораахтар, дьахталларга иэйиэхсит, алыптаах дорҕоон, Этно-Урсун ансаамбыллар уус-уран салайааччыларынан биллэр. Дьону хомуска алыптаах дорҕооннор дьон хомусуттар ансаамбыллар баар. Иэйэхситтэн уже уонтан тахса 15 сыл ыллаабыт кырдьаҕас эбээлэр бааллар. Бу кинилэр үксүн сиэргэ-туомҥа, ыһыахтарга, араас Ньукуолун да буоллун, тэрээһиннэргэ кытталлар. Онтон үрдээн да үөрэллэр, көтөллөр, кэлэллэр-бараллар. Ону кытта эдэр ыччат кэмэ дьарыктанабыт. Кыл кырымпаҕа, тойукка, хомуска, оһуохайга. Хомуска дьарыктаммытым алта-сэттэ сыл буолан эрдэ буолар аската. Айас тугу да сатаабат дьоннор кэлэммит үһүс көлүөнэҕэ испииһэгинэн суруттараммыт кэлэн дьарыктанан саҕалаабыппыт. Киһи маннык кыбыстар, хайыырбат да ол оннукпут сыанаҕа тахсарга үөрэнэммит оннукпут эҥин сүтэн эрэр. Онон билин уверенно оонньуубут. Онон кырдьык махтанабыт улаханнык. Үчүгэй специалист быһыытынан сыаналыыбыт уонна манна диэн эттэххэ мин Анфиса Алексеевна хомуска дьарыктанар буолбатахпын. Туос тойугар дьарыктанабыт, ол онно кини эмиэ биһиэхэ кэлэн специалист быһыытынан сүбэлиир-амалыыр, били иистэнэр буолан иискэ сыһыаннааҕы элбэҕи этэр-тыынар. Маастар илиим сылааһынан диэн айар быыстапкатыгар түөрт дьыл кэмин сюжеттаан туруорда. Итиэннэ иистэнэр массыыналарын коллекциятыттан, уопсайа 16 баарыттан аҕыһа тахсан дьон-сэргэ биһирэбилин ылла. Киниттэн илиитигэр барыта талааннаах. Кини туппута барыта олох оҥоһуллан, бүтэн, оһон иһэр, үрдэ түргэн туттуулаах-хаптыылаах, уонна барыта кыраһыабай буолар, яркай буолар. Быыстапка арыллар дьоро күнүгэр уран тарбахтаах маастар бииргэ үөрэммит, үлэлии сылдьар доҕотторо, чугас дьоно эҕэрдэлээтилэр. Бу күн Анфиса Алексеевнаҕа Амма улууһун киэн туттуута диэн анал бэлиэни үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов. Дьэ, кырдьык, олус кэрэхсэбиллээх түгэнинэн туһанан Анфиса Федороваҕа бу айар быыстапката турбутунан, айар үлэтин үбүлүөйүнэн истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэ Онну кээттон кырдьык, саха эрин олохтоохторо уонна бу бары даҕаны олус сэргии, сэҥээрэ көрбүт буолуохтаахпыт.